15. La niña en su edad. ¡Bingo, bingo! ¡Otra vez la vieja chancluda esa! ¿Puedes creerlo, mija? Uy, mamá, creo que los ostiones me cayeron mal. ¡Ay, Jesucristo! Mamá, vámonos, que tengo que ir al baño urgente. Gracias, Diosito. Estoy a punto de reventar. Uy, se tapó el inodoro otra vez.